Ҫак кунсенче шкул пӗтерекенсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Республикӑри 5000 ытла ҫамрӑк тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенӗсемпе, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе сывпуллашать. Тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухакансем вара кӑҫал 11 000 ача. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче те юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Тӗп хулари Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнчен кӑҫал 22 ача вӗренсе тухать. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пур енлӗн хатӗрленнӗ ҫамрӑксем валли паян юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Вӑл ҫутӑ ӗмӗтлӗ малашлӑха йыхравларӗ, ҫав вӑхӑтрах умра чи яваплӑ тӗрӗслевсем, патшалӑх экзаменӗсем ҫывхарнине те аса илтерчӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявне ача-пӑчапа ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Кадетсем тумӗпе кӑна мар, йӗркелӗхӗпе, ӑс-тӑнпа, обществӑри хастарлӑхпа малашне те малта пуласса шанаҫҫӗ аслисем. Ҫак шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра вӑл аслисене итлеме, ӗҫе тӗплӗн тума, пур япалана тӑрӑшса шанӑҫлӑ тума вӗренсе ҫитрӗ. Хамӑн пулас профессие эпӗ ҫак шкулта суйласа илтӗм. Эпӗ ҫар ҫынни пуласшӑн. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара вӗсем Тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018 ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Расиль Мухаметов.